เอาละครับก็สวัสดีนะครับไปอยู่เกม Sherlock Holmes กันต่อนะครับตอนนี้เราก็ไปเคลียร์ภารกิจของไอ้วูดแมนลีนี่น่าจะเคลียร์ไปส่วนหนึ่งแล้วนะภารกิจต่อไปนี่เห็นเขาบอกว่าให้ไปที่สกอตแลนด์ยาร์ดนะครับหรือไปพบกับใครสักคนหนึ่งอะMr. Holmes, I'm glad to see you. As always. What happened? We have a new suspect, Liam Hurtley. I'm thinking that this case will be resolved very quickly now. Interesting. Pray tell. Well, the constable that I left at Woodman's Lee noticed a suspicious individual prowling around during the night. Do you have him here? Yes. He refuses to speak with us, but we'll make him talk. Let us hope so. Oh yes, and one more thing. The constable told me that at the time of his arrest, the fellow was writing a letter. Do you have it? Of course. It's in the evidence room, at your disposal. Admit that for once, Mr. Holmes, Scotland Yard is a step ahead of you, eh? Breathtaking. เราก็ได้ภารกิจใหม่แล้วครับเป็นภารกิจอะไรของเราเป็นอะไรไม่รู้อะแต่น่าจะเกี่ยวกับที่นี่แหละเพราะว่ามันบอกว่าอยู่ในสกอตแลนด์ยาร์ดเนี่ยครับพบกับใครก็ไม่รู้อะไม่ถึงมีเสียงโทรศัพท์ด้วยวะไม่มีใครเลยโอ้ Please escort this suspect for interrogation. Allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes. I would like to ask you a few questions. I've already told the police that I've nothing to say. And you're not even part of the police. Precisely, and considering your situation, it might be wise to speak with someone who is, shall we say, rather more neutral. You are a suspect in a murder case. I know. Inspector Lestrade told me. It's ridiculous. Could you at least tell me who you are, and exactly what happened that you should be brought here? My name is Liam Hurtley. That I can tell you. But you're not getting any more than that. Well, we shall see. Yep. ตอนนี้ก็ต้องหายแล้วครับเป็นเหมือนหาสิ่งที่อยู่ในตัวของเขานะพิเศษมีไม่เอ่ยนี่มันแทบไม่มีอะไรเลยเนี่ยโหนี่ไงไม่มีเลยเนี่ยไม่มีเลยเช็คอินแฮนด์โอ้ได้มาแล้วครับครบครับ That's all for now. ครับเสร็จเป็น1 คนละ
What am I doing here? I've done nothing wrong. I'm not saying another word. ก็ได้คนนี้เป็นการ์เดนเนอร์ใช่ไหมเป็นเหมือนภารกิจนี้เราจะได้เพิ่มอีกคนหนึ่งนะเป็นเหมือนคนที่รู้เรื่องคนหนึ่งเราคุยไปแล้วครับแล้วเราต้องไปไหนต่อวะเนี่ยเข้ามาได้ด้วยทางนี้ How is the investigation going, Mr. Holmes? Do you have any idea who the murderer is yet? ครับที่นี่รู้สึกจะไม่มีอะไรเลยเนี่ยบอกว่าเป็นห้องของสารวัตรโอ้ไม่มีเลยไม่หนุกเลยตายดีกว่าที่นี่ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับไปเถอะเดี๋ยวมันก็มีตอนเราเจอศพเราศพตรงนี้น่าจะต้องใช้ห้องนั้นนะครับนี่มาดูอันใหม่ดีกว่า These are the suspect's belongings. Liam Hurtley's old boots. They're a size 9.5. ครับเราได้รองเท้ามาครับ The stains are fresh. They can be removed with the proper chemicals. A pen. Nothing unusual about it. เป็นเหมือนจดหมายไกลนี่นะตอนนี้เราได้ไอเทมใหม่นะครับไอเทมนี้เอาไปลองใช้ดูอันนี้จะไปสืบค้นดูนะต้องกลับไปบ้านนะอันนึงกลับไปบ้านอีกอันนึงน่าจะไปที่วูดแมนลีลองกลับไปดูครับไปอันนึงน่าจะกลับไปบ้านครับลองกลับมาที่นี่ดูก่อน A new suspect, but this one refuses to talk. This ตรงไหน case เอ่ is ย more interesting than I first imagined. นี่ไง I need to prepare a chemical agent that is capable of removing fresh ink. For this purpose, the chemicals from the flasks should be combined in a certain order to perform a chain reaction. First condition, all 7 reagents should be used. Second condition, orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Third condition, colorless reagent should be added after the orange reagent. ต้องใช้สีส้มเหรอ orange ก็มีทั้ง2ตัวแล้วมันเอาไปใช้ยังไงผสมเข้าไปแล้วก็ต้องใช้บูก็มีอยู่2บูมันจะบูไหนNo, something isn't right. I need to start the reaction from the beginning again. อ้าวอะไรพี่ดา First condition, second, third. ก็ตอนแรกก็เอาบูใส่ไปคัลเลอร์สคริปต์เลยได้ไหมแต่ลองมั่วดูก่อนไม่ได้ก็ลองเอาส้มกับคัลเลอร์ใส่ไปเล่นแทนมันจะใช่ได้ยังไงโอ้ No, something isn't right. อ๋อเข้าใจแล้วเราต้องเอาอะไรใส่ก่อนที่จะเอา2สิ่งนี้ผสมกันใช่ไหมเอาสีส้มใส่ก่อนแล้วตามด้วย2สิ่งที่เป็นปริศนาอยู่ First, 1 อันใช่ไหมน่าจะใช่
ใส่นี้ไปก่อนโอเคใส่นี้ตามสุดท้ายแล้วลองกรีนนี่ดูใส่สีเขียวไปแล้วต่อไปก็อันสุดท้ายสีฟ้าใช้ยัง I need to prepare a chemical agent that is capable of removing fresh ink. For this purpose, the chemicals from the flasks should be combined in a certain order to perform a chain reaction. I need to prepare. แล้วตอนนี้ต้องทำอะไรอ่ะก็เสร็จแล้วก็ผ่านแล้ววะ Third. I need to. คลิปไปเลยแล้วกัน Is your ash and him them รู้สึกเหมือนข้อความจะมีมาไม่ครบนะครับขาดอะไรไปอยู่ต่อไปแล้วก็ต้องไปถามกับใครสักคนอ่ะน่าจะไปถามไก่ตัวน้องกาเอาลองเอานี้ไปทดลองดูก่อนนะครับได้ข้อมูลแล้วอันนี้ลองใช้ไปแล้วนั่นแหละครับได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับเชื่อมแล้วได้ปริศนาตัวใหม่ด้วยโอ้โหนี่มันเชื่อมมายันถึงขนาดนี้เลยได้ข้อมูลของเนแกนมาใช่ไหมอยากคอนเฟิร์มyour choice เราจะเลือกว่าจะเอาไหนให้เหรอเอาไหนดีต้องอ่านก่อน absorb คืออะไรแต่ว่าอันนี้น่าจะถูกกว่าหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็ผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะไม่รู้เหมือนกันThe case is solved. I am now ready to present the guilty party. So tell me, who killed Black Peter? It was John Nelligan, Inspector. I thought as much, but I failed to see his motive. Revenge, Inspector. Black Peter possessed the bond certificates that had belonged to Nelligan's father, and young Nelligan wished to retrieve them. Well then, I'll arrest this Nelligan. I don't fancy his chances of getting out of prison after this. I will accompany you, Inspector. ที่เราสืบสวนผิดไปไหมเนี่ย You are guilty of the murder of Black Peter. Confess now, and your punishment may be more merciful. No! I didn't kill him! Your motive? The valuable securities that Peter Carey stole from your father. Carey refused to return the bond certificates, and then he threatened you. You were afraid, and in your panic, you took the harpoon and made your lucky throw. But that's not true! You're a liar, Mr. Nelligan. It's all over now. The case is resolved, Inspector. I shall return to Baker Street. Very well, Mr. Holmes. Goodbye for now. เล่นตกลงแนวแกนผิดใช่ไหมเนี่ยลองรีเพย์ดูไหมรีเพย์เอนดิ้งดูมันคือยังไงเรายังงงอยู่ทำไมถึงเลือกก็เนแกนผิดแล้วถ้าเนแกนไม่ผิดแล้วจะเป็นไง
My analysis tape. โอ้เป็นการเลือกว่าตกลงในแกนผิดหรือเปล่านี่เองเกมนี้มันเลือกจบได้มากเกินไปนะอันนี้เริ่มแตกต่างมันดูไม่ค่อยเชื่อมกันเท่าไหร่เลยนะมันเหมือนมันยังไขไม่หมดอ่ะยังขาดอยู่ยังขาดกันเกินอยู่อ่ะยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะเรายังไม่หมดอ่ะเรายังขาดภารกิจเรายังไม่หมดอ่ะเรายังทำไขปริศนาได้ไม่หมดเท่าไหร่เรียนตีโจทย์ไม่แตกเลยเนี่ยรู้สึกมันอย่างนั้นนะปริศนาจะหมดแล้วอ่ะแต่ไม่รู้จะทำไงละตอนนี้เราต้องเหลือภารกิจของเรานี่ยังไม่อยากตัดสินนะครับยังไม่อยากตัดสินให้โดยทันทีนะเพราะยังมีข้อมูลอยู่แต่เพิ่งได้รองเท้ามาเราต้องลองเอารองเท้าไปเทียบดูก่อนก็อย่าเพิ่งตัดสินให้ในแกนผิดครับมาดูจากการสารภาพเมื่อกี้ไม่น่าใช่ดูยังไงในแกนก็ไม่น่าจะฆ่าได้ง่ายๆกลับมาที่นี่ครับมาครับจุดที่เราสงสัยอยู่ตอนนั้นนะครับลองดูเลย These boots match the footprints exactly. เอาแล้วเราได้แล้วครับรอยรองเท้าที่พอดีครับไหนวะอ๋อกันนี่เลยไม่ตรงกับใครเลยรู้สึกว่ามันจะไม่น่าใช่เลยเนี่ยยังเหลืออีก2 ปริศนาที่ยังแก้กันไม่ออกแก้กันไม่ได้ยังไขได้ไม่หมดครับแต่ใกล้แล้วครับวันนี้เราต้องไปถามใครเนี่ยมันมีปริศนาโอ้โหเยอะเลยเกี่ยวกับตัวนี้เกี่ยวกับจดหมายรองเท้าด้วยเยอะมากเลยครับลองไปถามป้าคนนี้ดูเปิดได้เปล่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับป้าคนนี้เปล่าDoes the name Liam Hurtley mean anything to you? No, I don't know anyone by that name. Thank you, madam. ครับเราไม่รู้กับเขาไม่รู้กับชื่อนี้นะครับชื่อของคนนี้นะเราต้องไปถามจากคนอื่นครับเราไปเกอร์ติดไปก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรไปสกอตแลนด์ยาร์ดเนี่ยแหละ
กลับไปห้องขังครับกลับไปคุยกับเขาดีกว่า Please escort this suspect for interrogation. Tell me, Mr. Hurtley, what were you doing at Woodman's Lee? Woodman's Lee? I've never been there. เอาละพอต้องเลือกแล้วครับ Bush Don't Match ผิดอ่ะอ๋อไม่ใช่ดีกว่ามันตรงกันนี่ Tell me. Woodman's Lee? I've never been there. มันก็ World Cave Garden ก็ไม่ใช่อ่ะ Woodman's Lee? I've never been there. ตอนนี้เราใช้ Boot Don't Match ไปแล้วเนี่ย Anti Boot The second pair of boots that you had with you when you were arrested perfectly match the footprints found near the cabin where Peter Carey was murdered. Footprints? That's your proof? How many men have boots like mine? That doesn't make me a murderer. Now that your presence at Woodman's Lee has been proven, would you care to explain it? I don't remember. What would I be doing there anyway? โอ้โหต้องเลือกหมดเลยอ่ะที่ใช้ไปแล้วน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่า Gardener Because you are the gardener at Woodman's Lee. I'm not. How did you... I observed your hands. They told me that you work with the earth. Small fragments of plants snagged to your trousers indicate that you were mowing very recently. But the most obvious clue presented itself in the bird embroidered on your handkerchief. A crested tit, if I'm not mistaken. All right, you got me. Yes, I am a gardener, and I went there to get my tools. เหลืออยู่แค่เดียวครับ So tell me, Mr. Hurtley, what did you hide? Hide? What are you talking about? รู้สึกว่ามันจะแบบปัดไปเรื่อยเลยเนี่ย Deadly Letter I did as you asked and hid them well. Should I continue? My letter? But the ink? That's impossible. A touch of chemistry, nothing special. Well, you're a smart one, but it's nothing. If you want to know, I was referring to my tools. It was to do with my work, see? I will check that, Mr. Hurtley. That's all for now. Hurtley's stories are false leads, but now I know one thing for certain. I must examine the site where the garden tools are kept at Woodman's Lee. What am I doing here? I've done nothing wrong. รู้สึกว่าไอเด็กคนนี้น่าจะไม่น่าจะผิดเลยนะวันนี้ต้องกลับไปหาอะไรเนี่ยบ้านเหรอ มันเราต้องไปถามกับบ้านหลังนี้โดยใครสักคนถ้าไม่ไปถามไอ้ผู้หญิงนะจะไปถามใครวะต้องถามสารวัตรดีกว่าเพราะอยู่ใกล้ดี How is the investigation going, Mr. Holmes? Do you have any... แสดงว่าต้องไปถามนะครับความจริงใกล้แล้วครับไม่น่าใช่ในแกนแน่เลยเพราะนี่มีรอยเท้าที่ตรงนะครับเท้าเบิร์นตรงแล้วก็เป็นขนส่งด้วยไปหาครับ
Madam, we have information that the valuable stolen papers are hidden amongst the garden tools here at Woodman's Lee. We need to find them. Oh, my. Our tools are kept inside the shed that's right behind me. Here is the key to open it. Thank you, madam. ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาเพิ่ม Who ใช่ไหม could do such a thing? My poor husband. ตอนนี้เราได้อะไรมาเพิ่มนะในของเราได้กุญแจมาครับมันใช้สำหรับห้องใดห้องหนึ่งนี่ไง Let's see what could be hidden here. อ๋อมีกดทีด้วยแสดงว่าต้องมีตัวข้อความอยู่นั่นไงเจอละLet us see what is in this box. โหไม่ให้ทำอะไรวะโอ้นี่ไม่ยากไปเลยเนี่ยโอ้โหอ๋อเข้าใจละนี่เองแค่หมุนให้ตรงกันใช่ไหมอ๋อนี่คือหมุนทั้งหมดเลยไม่น่าใช่โอ้ไม่ยากไปเลยวะเนี่ยยากไปแล้วสคริปต์ได้ไหมไม่ไหววะยากเกินขี้เกียจเปิดได้แล้วครับ A bundle of letters in a woman's hand with the Carey family monogram. Hurtley and Mrs. Carey were in a relationship. That is interesting. เราได้จดหมายครับนี่ต้องไปสอบถามจากคนอื่นนะแต่นอกจากไอ้นี่แล้วในห้องนี้ไม่มีอะไรครับไปครับไปถามเขาดูMadam, I am aware of your affinity with Liam Hurtley. Oh, what are you talking about? อันนี้น่าจะเป็น Harry Letter ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่อ่ะอ๋อเป็นเหมือนกับน่าจะเป็นโรแมนติกนั่นมากกว่า Madam, I am aware of your affinity with Liam Hurtley. Oh, what are you talking about? Mrs. Carey, we found your letters. My letters? I asked Liam to return them to me. I wanted to burn them. Why did Mr. Hurtley put them inside the garden shed? I don't know. I wanted them back, but I couldn't see him, not after what happened. Well, here they are. Oh, this is terrible. Terrible. Liam, how could he? After what he has done. You believe that he killed your husband? No, I do not know. I do not know. Leave me alone, please. Thank you, madam. I wonder if Wiggins has managed to find any sailors. Leave me alone, please. แล้วอยู่อีก2บัคกิตใช่ไหมข้อมูลเราได้มาครบหมดแล้วนะก็ต้องแต่ลองสืบดูนะครับลองสืบข้อมูลดูไม่ใช่เหรอได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกตัวนึงเชื่อมกันแล้วครับไม่ไปเชื่อมกับใครเลย
เดี๋ยวไม่น่าจะหมดแค่นี้นะจะมีมั้งเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยนี่ได้มากันหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวเนี้ยเป็นตัวนี้ได้ไหมไม่เป็นตรงกับใครเลยถ้าซ่าเนี่ยมีความสันนิษฐานจะผิดทันทีครับก็เปลี่ยนแบบนี้คอยสันนิษฐานตัวนี้จะผิดทันทีโอ้มันสลับกันไปสลับกันมาเรื่องของเฮนรี่นี่ยังมีประโยชน์มากเลยเหลืออีกตัวเดียวละแต่ข้อความเราหมดแล้วอะกินเท้าแต่ว่าเราเรียกอันนี้เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวเนี้ยนี่ไงมันจะไปหาว่าเป็นเนแกนเป็นคนทำใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าสันนิษฐานตัวนี้จะผิดทันทีเป็นข้อสันนิษฐานที่ยังเหมือนจะยังไม่หมดเลยเหมือนยังขาดอะไรไปอยู่แต่ว่ามันหมดจริงๆนะเนี่ยดูดิข้อมูลไม่มีแล้วไม่รู้จะไปถามใครแล้วเนี่ยแล้วมันยังขาดอะไรไปมันเหมือนไม่มั่นใจเลยเราเลือกอันนี้แล้วมันเหมือนกับว่ามันจะผิดให้อย่างนั้นอ่ะวันนี้จะลงข้างล่างว่ามันจะลงข้างล่างเฉยๆว่าอันนี้ยังมีโอกาสอยู่เนี่ยที่จะไม่เป็นเนี่ยที่จะไม่ใช่เชื่อมมาเป็นตัวนี้นี่ไงมาเป็นทั้งสองคนเลยมีแกนเลสมีแกนจะ following เมื่อเขาอ่านตัวไหนดีในแกนก็มีในแกนกับเฮอร์รี่ว่าใครเป็นคนทำอ่ะเราเรียกว่าเฮอร์รี่แล้วกันเฮอร์รี่จะเป็นคนทำThe case is solved. I am now ready to present the guilty party. So tell me. There are two culprits, Inspector, Nelligan and Hurtley. What? Well, I would never have guessed, Mr. Holmes. They are a rotten pair, though. It was a combination of two motives, culminating in one crime. What were their motives? The first was revenge. Black Peter possessed the bond certificates that had belonged to Nelligan's father, and young Nelligan wished to retrieve them. And the second? The second was a crime of passion. Liam Hurtley was in love with Black Peter's wife, and this caused a conflict between him and Carrie. Well. Makes sense, Mr. Holmes. I suggest that you organize a small confrontation between the two, just to confirm my accusations. That's a good idea, Mr. Holmes. I'll talk to these fellows. Join me in the interrogation room. Gentlemen, we know everything about your association to kill Black Peter.
Admit that you planned it together. Our association? I don't even know this man. You needed to kill Peter Carey. There had to be two of you there. Ridiculous. I'm innocent. All that remains is to determine the level of guilt. Which one of you is the initiator in this case? But I just told you I've never seen this man before. It's him. He's the culprit. He was forcing me. He threatened me. He's the mastermind behind it all. Shut up. You're a lunatic. Well, it all seems very clear, don't you think, Mr. Holmes? Both are guilty, of course, but I believe that Hurtley was the initiator of the crime. It's ridiculous. Why would I need the help of this weakling? You wanted to be rid of the man who was terrorizing his wife, and who prevented the two of you from being together. Young Nelligan was just following his lead. You are wrong. I have nothing whatsoever to do with this. You'll explain that to the judge. The case is resolved, Inspector. I shall return to Baker Street. Very well, Mr. Holmes. Goodbye for now. วันนี้เราจับทั้งสองคนเข้าไปเลยครับทั้งเนแกนแล้วก็เฮิร์ลี่เข้าไปเหมือนกันนะครับแรมเนแกนกับจอห์นเนลแกนนะครับเลมเฮิร์ลี่ซึ่งก็ไม่จริงๆทั้งสองคนไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันเลยนะแต่ผมก็ไม่รู้จะทำภารกิจยังไงแล้วน่าจะถูกแล้วมั้งก็เลือกไปเลยแล้วกันไม่สนละขี้เกียจแก้ไขปริศนาแล้วครับ 60% problem made in the same modern choice in same way ไม่รู้ก็จับทั้งสองคนเข้าไปแม่งเลยครับมันจะเป็นภารกิจต่อไปแล้วครับ This trip to the countryside will be good for you, Holmes. As your friend and your doctor, I really do recommend that you give yourself a complete change of scene. Fresh air, brisk walks, bird watching, chopping wood. Sounds intolerable. I mean, certainly it sounds delightful. But you haven't yet told me who your friend is, the one we're going to visit. He is a bee lover. A bee lover? Do you mean that he keeps bees? That must be Mrs. Hudson, bringing the warm cloth that I requested. There is someone to see you, Mr. Holmes. I have no time. Send whoever it is away. Yes, Holmes, I really think we ought to leave now. Mycroft. Sherlock. Oh, Mr. Holmes? Perhaps you don't remember me. I'm Dr. Watson. We met at the Diogenes Club a few years ago. I documented our encounter in a short story I gave the title The Greek Interpreter. He does remember you, Watson. My brother remembers everything, and that is why he is so valuable to the government. We're about to depart for the train station. I know. You know? Sherlock, I need your help. There are people who presently threaten both our country and the Crown itself. You must help us with those methods of yours. Need help. Those are not words I would readily associate with you, Mycroft. I wrote you a letter, but you did not reply. And this is not about politics. It's about people. People similar to those whom you pretend to defend in your petty detective affairs. Everything is about politics with you, Mycroft. I'm not interested. Have some of your agents, your spies, or worse, undertake this job of yours. You are defending your people, and they have little to do with the people I choose to help, I can assure you. That is the point. You think exactly as they do. Who are they? The Merry Men. He is talking about the Merry Men.
A band of idealistic terrorists. Sherlock, do please think about it. They are planning something diabolical. Your country needs you. You need me, Mycroft, and you are not the country. Although if your waistline expands very much further... Mrs. Hudson, tea will not be necessary. Dr. Watson, the train conductor, Mr. Parker, is aware that you will be 7 minutes late. You are in the 4th car. The train will be waiting for you. Sherlock, enjoy your time in Staffordshire. And do, please, at least write to me on your return.เอาละครับสำหรับพาร์ทนี้ก็ต้องขอจบไว้เท่านี้นะครับพบกันพาร์ทหน้าและพาร์ทต่อไปแล้วก่อนนะครับสวัสดีครับ